Kapitan Enteng! Saanakon a mapudotan nga agbuya iti TV, Badong, ta inggatangannakon iti electric fan. Agasem dayta a biagmo, Tuyang. Wen a, adda pay TV a pagbuyaak a kasla sine ti kadakkelna. Isu ngarud nga ibagbagak kenkan a saankan a rumrummuar ditoy balay. Oho. Kasano ngay dagiti kukumarek nga inaldaw nga agur-uray kaniak? Bay-am ida. Adda metten TV-m. Ay, sabagay. Maymayat, Badong. Maymayat ti kastoy nga agmalmalem nga ar-aramidek ti agbuya iti TV. Ahay! Ay, unayen a nagpudot ti panawen. Sapay awan ti electric fan. Mano aya ti electric fan? Nangina unay aya? Nalaka laeng. Ngem awan ngarud ti paggatangta. Gumatangkanto man. Ay, anusam ti agpaypay. Igatangmo laengen iti sidaenta ti igatangmo koma iti electric fan. Adu kano met ti umay agistambay ditoy tersinam no adda electric fan-mo, kagawad? Bay-amon no istambayto met latkuenda ditoy. Gumatangda met iti lakom. Awan ngarud igatangko iti electric fan. Ay, imbag pay ni Nana Tuyang. Adda aircon idiay balayda. Saanak la nga umapal. Inatiwna pay ti balayda, Kapitan. Adda gayam kuartada. Wen ngarud. Ay, anusak laengen ti agpaypay. Mari Kuanang, madlawko ket saan metten nga umay aglablaban ni Mari Tuyang ditoy paglablabaantayo. Adda kano ngamin washing machine-dan. Aya? Kumpletodan iti gamit. Ay, nagmayaten ti biagna. Ay, wen ngarud, isu a saantan a makadua ni Mari Tuyang nga aglaba. Patiem met a saan a rummuar iti balayda. Saanen a, ta adda metten TV a pagbuyaanna. Adda payen TV-da? Ket wen, isu a duata laengen a nga agin-inistoria. Imposible a saan a rummuar. Uray pay adda TV-da, matuokan latta daydiay. Ay, ket kitaenta. Ay, agbirokto latta iti kainnistoriana. Addan dakkel a TV a pagbuyaam, Tuyang. Ket wen. Saanka met siguron a rumrummuar a makikaarruba? Ay, saanen. Naragsakakon nga adda pagbuyaak a TV. Ay, rumbeng laeng tapno saankan a rummuar a mapan makitsismis. Tagan-anok ngay koma ti mapan makimarites? Liklikamon ti makitsismis. Ta dayta ti panggurguraanda kenka. Saan ngaruden, ditoyak laengen balay. Agbuyaak laengen iti TV. Apay ngay ni Mari Tuyang? Ket saan metten a rumrummuar, pare? Saanen a talaga, pare. Bawalen a rummuar. Aya? Kaasi met nagkulkulong iti balayyo. Ammom metten, pare. Namin-anon a naibarbarangay. Ay, wen. Ay, sus. Saan la a namin-10. Naa. Isu dayta ti kayatko a liklikan. Isu nga inggatangakon iti TV a pagbuyaanna. Ay, sabagay, nasaysayaaten dayta, pare. Uray agmalmalemen nga agbuybuya, a. Ket wen, eh. Ay, wen gayam, pare. Ammom kadi diay ibagbagada a balasang a nasikogan dita a bagatan? Ania? Saan laeng a dayta ti agwarwaras a damag ditoy barangaytayo, pare. Naa. Adda pay kano diay nasikogan a baket, a. Yay, ay, tsismis dayta ibagbagamon, pare. Ket isu met ti uso ditoy barangaytayo. Mare! Ka Badong. Apay ngay a saan metten nga um-umay ditoy tersenak ni Mari Tuyang? Adda idiay balaymi a, Mare. Diak parparuaren ta umay laeng makitsismis. Aya? Diak met kayat a maisagmak a gapu iti pannakitsistsismisna. Ket, ania laengen ngay ti ar-aramidenna dita balayyo? Ay, ket agbuybuya iti TV a. Diak pay makitkitan nga aglaba dita paglablabaanmi. Kasano ket adda metten washing machine-mi? Ay, isu met la gayam, a. Wen, ken madi met ngamin, Mare. Nagalas ti babai a naessem iti tsismis. Ay, kasta aya? Wen, Mare, ngem, ammom, Mare, ibagbagada met a diay balikbayan a babai dita daya, ket pinagawidda kano idiay abroad ta nagsadut kano. Ne, nakadamagam ngay? Ay na, Mare, dika madanagan, ta saan a basta tsismosa ti nakadamagak iti daytoy. Baro a damag dayta, a. Ay, agurayka. Mapanak man agkalap iti istoria kadagiti kaarruba, ha? Agpasadata laengen, Usep, ngem tay makitsistsismista. Ay, wen a, pudno ti imbagam, Chief. Ania ngay ti maganabmo dita? Amangan no maireklamoka pay idiay barangay hall. Kas ken ni Nana Tuyang, nagadu ti nangireklamo kenkuana idiay barangay hall. Inyaramidannakto pay daydiay iti istoria idi. Ha? Ania ngay nga istoria? Kababain no istoriaek, Chief. Istoriaem a. Kua. Inwarwarasna ditoy barangaytayo a. Nga ania? Aguapoak kano. Ha? Ulbodka met. Ket no siak ti guapo ken taraki? Apay nga iramanmo dayta bagim, Chief? Siak ngarud ti pagsasaritaanda ditoy. Diak mamati nga inwaras ni Nana Tuyang dayta. Agul-ulbodka manen. Dika mamati? Saan, ta siak ti guapo ken taraki. Saan a sika. Apay ngay, Badong? Napnapanam a nagmalmalem. Apay nga awanka ditoy balay, a? Apay aya a problemaem dayta? Kasla nagsinnukattan sa metten. Idi, siak ti agmalmalem nga awan ditoy balay. Ita, sika metten ti pumanaw-panaw. Apay nga agreklamoka aya? Ket inggatanganka la ngaruden iti TV a pagbuyaam. Matuokanak met ditoy balay. Adda pay washing machine-mo, aw? Ania pay laeng ngay ti makunam? Di aircon-ka pay ditoy balay. Nagsuertekan aya, Tuyang, ha? Kuarog! Aw, apay, Tata Badong? Come here! Agawiska man siguron nga aginum iti arak, ania? Saanakon nga agin-inum ita. Adda aya nakitam nga arak ditoy lamisaan? No saankan nga agin-inum, insardengko metten dayta a bisio. Apay ngarud nga inayabannak? Ken nakasangoka pay dita lamisaanyo a kasla kayatmo ti aginum. Awisenka nga agistoria, saan ket nga aginum. Ania ngay ti istoriaenta? Mala, agtugawka ngamin a. Denggem daytoy umuna nga istoriaek kenka. Sige. Dayta, nakatugawakon. Ammom, ni gayam Kagawad Kuanang ket ex idi ni uncle-mo. Ha? Nakaammoam iti dayta? Nadamdamagko met, a. Ay, ita la nga naammoak dayta, a. Adda gayam kasta nga istoria idi? Agkasarda koma idin ket. Ket? Gapu ta aggayyem da Mari Kuanang ken Anti Mabanang. Ammokon ti simmaruno a napasamak. Ammokon. Agurayka a ta ituloyko pay. Ammok ngaruden. Siakon ti mangituloy. Kasano nga ammom ket siak laeng met ti makaammo iti daytoy? Kastoy daydiay, Tata Badong. Inagaw ni Antik Abanang ni uncle-ko ken ni Kagawad Kuanang. Love triangle ngarud ti napasamak. Saan a kasta ti napasamak. Saan a kasdiay? Wen, saan. Un-unaamto met ngamin ti istoriak. Ania ngay ngarud? Ket kasta met ti mangmangngegko nga istoria kadagiti drama iti radio. Idi naggurruod ken nagkimat, kastoy. Ania met ti pakainaigan ti gurruod ken kimat iti istoriam ngay? Idi naggurruod ken nagkimat, nagsina da uncle-mo ken Mari Kuanang. Ha? Nagkitada ken ni Antim Abanang, isu nga isudan ti nagasawa. Ay, nagalas metten. Ha? Ania nagalas? Ket dayta ngarud ti istoria. Tsismis daytan, Tata Badong. Ay, kua, addanto pay sabali nga istoria, ay. Ngem, saanen a sika ti pangistoriaak. Sino ngay ti pangiistoriaam? Diak ibagbaga. Diay interesado a mangdengngeg iti istoriak, isu ti pangibagaak. Pudno a saanen a rumrummuar dita balayda ni Mari Tuyang a makiistoria. Ngem, ni metten Pari Badong ti simmukat kenkuana. Ay, wen ngarud a, ket ti la isistoriaenna. Aya! Diak ammo a no pangpidpidutanna kadagidiay nga isistoriaenna. Naa, dita latta siguron ig-igid a. Imbag koma met no pudno dagidiay nga isistoriaenna. Imbag ni Mari Tuyang idi, ta dagiti is-istoriaenna ket pudno. Ket wen. Uray no irekreklamoda idiay barangay, adda met maiparangna a pammaneknek. Mas patiek pay ketdi ni Mari Tuyang ngem ni Kabadong. Ti kunam, nalalaing nga adayo a makiistoria ni Mari Tuyang ngem ni Pari Badong. Psst, psst. Ay. Umayka man ditoy. Tata Badong, siak ti sisisitam. Wen, sika, umasidegka. Mapanak koma dita barangay hall, ta adda meeting, may. Ha? Apay aya a kabutengyo la unay ni Pare Enteng? Ket isu met ti kapitan, may. Kabutengyo la ketdin daydiay korap a kapitan? Na? Nalawag ti nangngegmo, korap daydiay a kapitan, nga isu ti pagbutbutnganyo, agtatakaw pay a. Na. Nakaammoam iti dayta? Nabasbasak met a. Agbasbasaka, Tata Badong? Apay ketdi a saan ngay? Ha? Nagadu a libro ti basbasak. Oh. Nabasak a korap ni Pare Enteng. Aya? Wen, isu a no kasta nga agpapayab iti meeting, saankayo a mapapan. Panggapuanyo koma, agbambannogkayo laeng. Sayang ti orasyo. Nay, ita man pay a rimmuarka dita balayyo, Mare. Ay, kasano ket masikuranak metten nga agbuybuya lattan iti TV. Maumaka met ngamin a. Wen a, isu a kayatko met ti rummuar. No muna ta kanayon a rummuar ni Kabadong. Siak metten ti ikulongna idiay balay, may. Ay, saan a mabalin a. Ay, nagadun ti intsistsismisna. Ania? Dagiti saan nga um-umno a bambanag. Naa, isun ti nagbalin a siak. Ket wen. Isu met la gayam nga inggatangannak iti TV. Ta isu ti umay makimarites. Ken no intsismisnakami pay ken ni Kapitan. Ay sus, nagalasen daydiay a Badong. Inyaramidandakami iti istoria kada Kapitan, ken uray ni Mari Banang. Ay, nakababain. Adu pay a dagidiay inwarwarasna a tsismis. Puro saan nga um-umno nga istoria. Imbagana a korapak? Wen, Kapitan. Isu a dimi suroten ti ibagbagam. Ay, naglokon dayta a kumpare. Kumparem pay met ngarud, ngem perperdiannaka met gayam. Ay, diak ammo a kasta ti ar-aramiden ti loko. Saan la a siak ti nangibagaanna, Kapitan. Adun a ti makaammo. Ay, talaga a perperdianna ti padana a tao daydiay, a. Ania ngay ti kayatna? Kapitan, dakayon ti makaammo kenkuana. Naglaing gayam a mangperdi ni Tata Badong. Paayabak idiay barangay hall ni Pare Badong, a. Apay, Kapitan? Perperdiannak kano ngarud? Saan la a sika? Amintayo. Nakaro gayam nga agistoria daydiay a kumparek, a. Nakaro a talaga, a. Ngem dimon paayaban, Kapitan. Kastoy laengen ti aramidem. Ania dayta? Ipulongmo dagita inar-aramidna ken ni Mari Tuyang. Ay, wen, ania? Ta ni Mari Tuyang ti makaammo a mangdusa kenkuana. Dika madanagan, Kapitan. Siak ti makaammo kenkuana. Ha? Ay, mangnamnamaak, Mare. Uray siak ket diak kayat ti inaramidna a panangdadael kadakayo nga opisial iti barangay. Nangruna kenka, Kapitan. Ay, limpio pay ti aramidko. Ket wen met. Ay, kababain pay ketdin kenka, Kapitan. Ala, makaammokanto lattan. Wen, Kapitan. Naggapuam sika, Tuyang? Idiay barangay hall ti nasaritanak ni Kapitan. Pumanawak ket agbatika. Agbuyaka laeng iti TV. Apay a pagbuyaennak ditoy balay? Sika ti rumbeng nga agbati ditoy balay. Ay, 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 saan a mabalin. Siak ti rummuar. Agbatika wenno kayatmo a dos por dosenka manen? Ay, ay, sus! Iggemmo metten a dagus dayta dos por dos, mao. Ay, saankan a rumrumuar. Ta kagurguradakan dagiti tattao nga inmarmaritesmo. Agraman ni Kapitan. Ay, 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 dika man agsasao iti kasta, Tuyang. Idarumdaka kanon no dadaelem pay ida. Isu a ditoykan balay, naawatam, a? Ay na, Tata Badong, adu dagiti nasayaat a banag a pangusaram iti orasmo. Saan a dayta mangdadael iti padam a tao. Ala, sige! Ditan ti nagibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Jun Rebotazo. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panagdengngeg.